Mo anke vangbom vangbomlo amat. Latum konane manjat dam. Nangthon po ma van de. Finally chetong chelo ya. Oh. Matang vang ma nangpa-introduce pa ya. Kardom, welcome back to the channel. Non ajo baji 1 lekai lo yo. Nelitum non kedo abangke Parokhowa adak lo yo. Lapen de lalo pini abangke ilitum ingjir bongso ha Diphu pen hem chedamji pu di. Hem chedamji ahut tovar ebeng nani, tovar cutting ni mate kemanghu ason lo yo. Kemanghu det ajok alang mate lalo unconscious det lo. Lapen te lasi lapu tovar ebeng dambom dambomlo amat lapu truck driver, endo truck driver chetong loklo. Chetong lok pen alang aning keme ajoine si alang lapu-an nangcherap dunlo lapen te ladak adim nelitum along an pini arni non ajo di, an ajo apor nangkethon lapen te choro re un-e athe non adin akai ke anuttin chinilo monit koson ma pu di alam ke lalo lason amonit kelong sungpik sitame alangli ke ning keme abang pulo yo. Apo dada, আপোনাৰ নাম? মোৰ নাম অৰূপ বৰা। অৰূপ বৰা ন? আপুনি তাইক ক'ত লগ পালে? মই লংকা বাইপাছত লগ পাইছোঁ। লংকা বাইপাছ ন? অ, নাগিনা পেট্ৰল পাম্পৰ ওচৰত। অ। তাই ভুল ৰাস্তাত আহি গ'ল। অ। যাব লাগিছিল বলডাংফা এই লামডিং হৈ। অ, অ। তাই এইফালে আহি গ'ল। অ। তাই কি খেলি মেলি হ'ল নে চিনি পোৱা নাই জেগাটো। অ। তাই জানে। কিন্তু হ'লেও ধৰক মোৰ একদম মোৰ ছোৱালী বুলি ক'লেও হয়, মোৰ কিয় মোৰ ল'ৰা বয়সীয়া হয়। তাইক দেখা পাই মই বোলো নাই লৈ যাম। অ। আনি মইতো সেইফালে নাযাওঁ। তাৰপিছত এতিয়া ইয়াত আহি পেলাই শুনা পাওঁ তাই ঘৰ বোলে বলডাংফাৰ। এই কথা বাৰ্তা হেৰি কৰি এই থানাৰ পৰাও ফোন মাৰিছে, ক'লে এনেকে এনেকে, এই থানাত নমাই দিয়ক, এই ইয়াত কৰি, ইয়াত দিয়ক। তাৰপিছতো আপোনালোকেও ফোন মাৰিলে, ক'লে মোক হেণ্ড অভাৰ কৰি দিয়ক। অ। হিচাপে ক'লো, ঠিক আছে, আহক। কিয় এইবিলাক ঝামেলা হয় ন? আজিকালি ট্ৰাক ড্ৰাইভাৰে কোনো নুঠায়। মই উঠাই আনিছোঁ, ময়ো ভয়তে আছিলোঁ। সেনেকৈ মোক কি হয়? কিয় এইবিলাক বহুত চিন্তাধাৰা কথা। সেইটোৱে। অ। এতিয়া তাইয়ে জানে এতিয়া কি কৰে। Kosonsi? Thang thang thidi. Oh, napen ai niki Diphu pen bo vang. Muthe dak bang tovar ingbudet di. Kemanghu dokok bo. Oh. Kosonsi manghudetlo? Jini, bamun gang anang lelo amat suntuk ma tovar chiteni. Konat pensi kevanglo? Diphu pen. Diphu pensi bus nangdun he? Amat na si nangthapdun, nepisar hem si do mati. Oh. Amat nepisar hem vang ma chiteni. Oh. Oh. Sila mo anke vangbom vangbomlo amat. Latum konane manjat dam. Nangthon po ma van de. Oh. Non abangke nelitum hem vang-etlo yo, lapen te nelitum ingjir, nelitum bong Monjir Pipi di, Monjir Pipi aphan sitame dak vang-etlo. Lapen te alangli guardian atum, aik atum non Diphu pen vang-ikbomlo, lapen te non lalo 2-3 hours ke neng, ladak pinang lepo lapen te abong aphan nangkangthumlo ponpo. Lapen te abong abangke hai story abang lasonlo yo, nangthan clear clear po. Diphu pen vangbom ahut di Bamungaon kile amat suntuklo. Amat arvi ta jangsir di, arvi thihoi bo di. Anke daksi tovar ingbudetlo di. Baji 3 ahut dak nanglelo lapen te lapusi dak dorelo he. Dore dorelo anke lapusi ingtingkoklo di. Anke non apor abangke lalo truck vangbom ahut. Truck amena tong kekhang ma? Nangsi kekhang? Khang ke. Wala atum ta kekhang, mane kekhang thang. Oh, mane nangphan kangki jalo di? Oh, mane nangsi thandunlo po. Lasonlo ako lalo. Non abangke manghu meme asonlo yo, athe four way di, nanglelo tovar sitame selam ponbomlo lapen te thengpi thengpang ta thumbomlo. Ilitum pangthek thekthe ako lapu bongso sitame lakjin apor mati di, lakjin pen Diphu pen vangbom vangbomlo, megyang lotlo lapen te memen thurlo. Thurer aphi suntuklo, suntuk aphi anke tovar hai ta cheprek laplo. Amat chekemanghu dokok ajoine pini arni lapuson sitame phone nangkoklo sitame Lalo akopai kimi ajok lo, arnam cheraidun ajok lo, thangnat ta kesung abang epuphe. Non abang ke abong aphan an pacho-er ajat er an ta cholongle pin lo bo. Yes, non abang ke sang noi de. Lapen te eson soni alam abang lalo neli kaningje abang ke. Anuttin sitame lo. Kenangsot abang lalo, so-arlo atum di jongsi nanglitum nani hem punoi kaprek adim dam sitame arni kangsam malom dam pute chiri nangji lapen te hemena along mobile abang ke kedo kenangsot athe itum tovar ingbuchok mate nani dam peng pusitame nani dokok pusitame mobile pen di ilitum family aphan sitame contact unji. Sitame non lason ason ilitum ingjir bong mobile kavedet ajoksi family aphan ta contact nolo mate anuttin aphan ta contact nodaklo jo. Sitame akopai keme pen ilitum ritarlip pen bong aphan tame ingthumdunlo lapen te hem di jo. Hem sitame vanlonglo lapen te an pacho-er ajat en non itum sitame nangkangthumlo lapen te lalo. Mobile abang ke kedo kenangsot smartphone le ave pusitame isi keypad aso su phone. Ehatot ke donangvek pon ahok le dam pusitame mobile abang ke pon nangji. Athe itum chiprik thidi kai, ephrang kevangji arni chiprik thi kopi tong nangchemanji ne. Lalo anuttin ta chiri abang kenangsot. Lapen te bong abang ke thangthe alang ta non kesang po pulo.